belake hamza sabor zapmo hair of plan hair oi gahamda Sengtini oro taklai sabo kaijak baikha borokni bagui kok sanabo thangya tei salo khorok bwsuk borok asai tong amonobo naina thangya ang saimana musumya duniao tabuk sabo thulai tong norok no tabuk ang watui jorani kok thaisa thaini thaitam thaibrei sawi khnarini sini borok munusurok watui jorao sabo khe x no muitu manjago sabo khe bini hamjak ma baikha bagui thuna musungjago kebo khe watui wamano chajakya srayo hajira khai janai rok khungke tai maima chaglak khahini wana jago songhai gamio tongnai mobile ni yong rok khungke tabukle current thangka taile salcha salni neulong yake phaigla kahine moblayo seng ate hini saiman phano se phone switch off ing yasak yakar laya nasing tong sidi tabukhe current no babu bazani phaina naikhana hinei nasing layo charge sirina bagai asugno teibo sanake saimano o wate jorani kogrok bini ba bini alada khai tikhlai layan ta ulo video tabuk tini seng naina naimani bagai bo kisa salayana hei taitam sana nangji selera da sek abono dolrok norok no ang waisa bai phunuk siwana oi darain thor nung khorok busung no ma thuka nung ang bai tan sujakna da musungtamo otserai hanong ma song angni nim ta phonong no palo ha tori ha takle no bokhasi sape ha jangjang nya bo haike kutchut chumui jasma kosom thubui tam phunukna nai sungno nung jakiri khayo na buino thokai jao nung mo haike sini nogo maskini rang sana phaigele nono angle thaipung buselik pharanjak bai no khitar nai sikang norok background ni khorang no pok khana taise khana di no bokhasi sape ha jangjang nya manik tokpungma khorang sound effect no download khai thepai khada wa mungsale mungsa mojangya hinjaknai manui no thepana nangu borok mohai jaga rogo asuk tokka hampung tongphayan dana mohai jaga phungo cherai rokni khisiri tukhi rogo kphanai no mada majano hini simisi thangobla kahama akhe college ro thangye lekha por laidi 문화의 성노록 모노는 심야 안바사는 트렌 티켓 따냐이 마망 따이 살버석 라이수시나이 드닐레 코록니 네 카드르 파인 리위 글랑시디 리위만야 한게 가시 사문카디 힘디 아양고 나와 후작작나이 퉁라이나이 모나사 능앙 마이보 코로고 징 가이르장나 따무중디 에이 안졸리 캐노노 따북노 트렌 라마오 잘라 르이링나이 능버리록 바 수자 칼냐 바게시 후작작나이 퉁나 바게야 따망 거보 카도 아보노 고디 mohai rok da college o porinai bwrui rok ang class 3 o phelung mani jasi jasuka tei college rok nukdani nanglia tei mohai bwrui rok no bo nukdani nanglia sabo siayang college o porinai bwrui rok mohai mang hinei boile college rogo nuklai malai lai hamjak laifu ang daoro hamjak tung tongnani college thangmani slai phirok masi dokugano mohai sikli rok no nukheno ani bo hokse derao notebook bo jotoni no solai mohai khata ba wenji sirok baisi magana bagjak bele norok sungno tei bwsuk joidal phunuk sinai school ni lama sinia bwrui rok no college o thangdi hinei dagi hormada ta ingsi kahama akhe college ro thangye lekha por laidi 나야는 다 콜레쇼다 탕 나 볼롱고 콜레쇼 시미 탕 양나이디 흥겔레 농코르가 아니고 어째라이로 코록의 힘이 파일라이마니 브리 코록 브리 눅작은 떼이 코록의 돌노보 꼴 파이링 허르카 아모보보 꼴까치 갈슬랍 마야코 엑 세겐 바이노 속바이카 norok bo hawo tonglai ko hinu tabuk bo norok ni sago 1 second bai dolni thani kemai soginai jan montro thepajak da bwrui rok no o hawo 1 minute bai sajokjak bai di hinmasi sajokjak maya norok khe oro 1 second bai da kemalai tong tei sabo bwrui rok no simi lamao himjak nungma bai waisa bai dol ringai rethar hinu borok simi no hai nai borok sal phaige no omo simi no wansugo bwrui rok ni sago tam ku phajak tongna bwrui rok ni khupuile moda manam eba modama tomna hinai wansukma no karei tei mungsa samung khlaya borok nai chama khu chama bro wo thangnai ma nai chomya nung nai nangra dini ni uklawo nai chomya nung nai nangra dini ni uklawo mani angnono nai tongnai nung thukda bo asuk phunungna musungjak khabini o khangraya sing khakjak musama haino ungklogo kisa upil nasik thani hinei mangse kapna nai tei koi tongsiu bwrui bahai hinei no waisa nai khabla sanono kaboi rok thangchugano hinei teitam barbar sai tong nungoro nono crime petrol ni haige tuyo chochomoi da sring khaina nangno bwrui rok bo college o se thangna kokbla biko bolongo se haing tongphayo a borok no serongra de sigang je school lama senior rok no college o thangdi hinei da giwi ro honnai no manjak kher de abo chakri khayo hinei buino thokai janai no editor ke sababo kachar tuyo yongla baklai thangpro tuilore rigma haino phunuk tong manjak khebono bo chokroson khairna tapokdi korma ya leima
Kormoya luima abo bat sergra di tei kisha no yagra phaisin camera no tlang kheda don rok dorok yang bo sei ke phalai jak no senuk jau khamo cameraman jai se khali abo rok no khe bobini ba bini yang kungki kherengnani se paila ya biji hingke camera otam ka kaya naina se thangli abo Maya grenang ma nulai maya grenang ma nulai maya grenang ma Ani don rok segang ok kesar-kesaro tuyo yong laba klai thang pro tuyo maring rugma haino phupunuk naino se luyo sot kutung phunangra dithani tam bo abo asuk sini mokon lo fuse thang dingna nimang jai tok tongkha Norok borok ni mono musamung hunai goda gosi haibano mono ongkha borok ni musamung o bridge norok no tamle khaika ba norok lai asuk bono satok lai ma tongkha bridge saka kawi norok je muchung teing lai tong norok ni o musamung ni silai ba boi o kailai panda rogo orchestra rogo kobor waijai musalai mano nai thokuk bula norok borok no phano pailia ang phatoro nongkhorma jora rogo bridge saka o sela khorok bwrei khaiei haike bwsak nan lai tongkhe da angle police station o call khai rwnai oro biang rok ni bodol madol sa sak motok tong lai na nai tongkha hinei khonamani borok no sabujani dalai samung khai lengma lengsa nogo phirok tongphuru o borok ni musamung no nugui a hasing cement rujujak nai toski baino khitari kharka hin bile Sorry jala take na de tangka piwai ma bole tangka piwai ma borok ni mono ang music video da hinnai na bimolni advertise yang bereike siring ke bimol wartetei besang krak maro tambo khaina nai jela hengke kolko kopcha bagano chasma thubi saboni sikumura na sorry I mean thalik mikunda tanna nai cha bagano boro manna ni thalik bagano thani Jala tongmaya angle jala paumaya Jala tongmaya angle jala paumaya Jala tongmai ang gyoro tei tam sing lai khunorok jar nogo thangbai di tero dino kiriton sama hai gyoro waisa yang waisa musalai matong sini yang rogo sinjo thika hangke ang khobori wan norok no kiriton musarina ni norok no tawana di tabuk norok nogo si thangbai di tei kisam mana kheno boi norok no tamo hinnai hanje sikli sela bo khorok bwrei tei bwrei bo khorok bwrei englai na nayok khata hinjaga ne kepal manai song norok ani kok nona di please norok sabo saiman na tong sabo nugna tong hini da wan suklai tong CCTV camera rok bo kere hinei tabung ni dino borok rok no CCTV camera bujikha nung try khai nai je waisa ani kok no puitu saya hangke thani nung je sa jaga phano nung bwrei hingke chela bai malai di nung chela hangke bwrei bai malai di dol da buta da bahanok da sini lai ma da boi abono naya direct ni nogo sogoi nai kok nung sala no ba bwrei tei jak sinuk bele nung sajuk no ba chela rok bai bike ka jak sinuk bele hai hing sinaya proge amono CCTV hinya ke CC chokok TV da hinnai mendra Nini ya pai ko berai le ang po kumbo tongmaya Saigar motor ya luima Ya kung bai ruk le nung nos la na ya pai ko bondi khala ruk na ya kung bai ruk le nung nos la na ya pai ko bondi khala ruk na leikumu oro no paikha video hangge dolrok tenin bagi omsung no video jajak hangge norok jajak ya like chekai di tamo ang abono mang sawi dongnai hayada tinini like hangge 600 likes taike bo khoroksa khorokni channel no katal ta khuktai bukuk song subscribe khaijak ya hangge subscribe khaire di tabuk no 1 second chenango dolrok norok comment no monijak emoji simida rena rungbai norok bodang hai class 3 fail engyana le hangge kaham seidi bo jaga nung besingjak kha bo jaga nung ma moni kha bo kok no maringjak kha aborok no seidi ang nugui tong khatabung ni simi no borok rok ano nung bo parani nung tam khai nung dudu dasa hai hoi aborok ni answer ulori wana ang jefro sung Q&A video khailai question and answer video tabuk ya ko abo tei kisa borok bangra thung abono dolrok malai layo nai buskang ni phaina nai video o tabuk ang teise tukoi managra nai satung tunga marbele tini thangka do dolrok bai tiprasa ai vlog thung